Siti lagi nyantai nih, lagi syahdu di taman sama Bibi ya. Iya. Ini ceritanya Habibi takut naik ayun-ayunan teman-teman. Tuh mukanya. Nggak apa-apa di situ sama Mbak Siti ya. Oh, di pangku. Wah, dicium, boy. Mbak Siti ceritanya main ayun-ayunan ya. Anda. Sama ayah ya. Main ayunan sama Bibi ya. Bibi gak duduk sana? Duduk sana lah. Nyata ya. Main ayun-ayunan sama Mbak Siti ya. Bang Jalinya kebetulan ketepnya rusak ya. Jadi nyari lem dulu belum ketemu nih teman-teman. Sementara yang main adalah Mbok Siti. Mbok Siti kasih kan nih. Mbok Siti enak main ayun-ayunan. Iya. Ya, Mbok Siti lagi nyantai nih, lagi syahdu di taman sama Bibi ya. Iya. Aduh. Iya, sama Bibi. Tuh, dah Bibi duduk sama Mbok Siti. Tuh, asik. Ini ceritanya Habibi takut naik ayun-ayunan teman-teman. Tuh mukanya. Nggak apa-apa di situ sama Mbak Siti ya. Oh, di pangku. Wah, dicium, boy. Jangan dicium, bau. Aduh, astagfirullahaladzim. Aduh, Mbak jatuh nih Mbak nih. Asik. Tuh ada teman-temannya dek di belakang dek, main prostat-prostat ya. Ayun-ayunan. Tuh di taman nih banyak temennya nih. Sekarang ayun-ayunan sama Bibi ya. Takut Bibi? Bibi takut. Iya kenceng banget sih ya. Tuh Mbak Sitinya syahdu, lagi cantik. Habibi, sekarang udah dulu yuk. Naik apa? Yuk dadah dulu yuk. Yuk, sini dadah dulu. Terima kasih ya teman-teman. Lihat ya. Jangan lupa sholat dan ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah dulu dadah.